Itau pena olo dona hora tatangihon alai rohata dang disi. Olo no gurangak kita nungain buto ngat dihata alai di pangulah dang aro. Horas madihita saluhukna damang dok dainang di dia pihak maringanan di tikion sahak mata benami tuhita saluhukna. Marhite-hite pion pasahaton nami ma hatan itu hatta dinalahu mengurupi hita mangatusi hatan itu hatta jamita di hari Minggu tanggal 5 Februari 2022. Nama rujahan Sian Jakobus Bidusada ayat 22 rodi ayat 25. Ada orang sohu jahab kami jumolo mahita martangiang. Asin roh hama di hamu doho dame. Nasian debata amata. Dok nasian anakna Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Jakobus Bidusada ayat 22 rodi ayat 25. Alai gabi sulaun hatai mahamu. Unang horan panangi-nangi akan napatotoho dirina. Ai panangi-nangi di hatai anggo sodi ulahun. Tudos metu halak na pabereng-bereng rupa ni bohina di sorminan. Ai di bereng do dirina. Dungi lau maibana. Gabidang di boto be rupana. Alai nama mereng terus du bagasan uhum haluau na sundeng gani. Jala miat disi. Ima na mertua. Marhite sian pangulaun nai. Anggo so panangi-nangi nama kalupahon. Si ulau-ulau ni tahe ibana. Ido yanggo sahakna. Hurian itu hatta damang nok dainang. Olo si pata tarimas akan atoras. Molo adong akaya nakonna di jolona. Dangolo mangulahon persuruan ni atorasna. Sejok-jok do ditonahon. Sejok do digorahon aka aha siulahononna. Olo do tarimas tutu alana asing dona diulahon dang na sinuruni na torasnai. Terlumubi ma molo di parmasaan nungai non taida ma gurangan nama nungai dana kate. Molo disuruh na torasnai ibana mangula akka ulauna ahana mana jumokjot alus na tabige. Tunggu mak, bentar lagi. Iya mak, bentar lagi. Nantilah itu mak. Do akalan asing. Ulahon mengarjut tugasmu. Iya mak, bentar lagi. O mak ka alus na Allah muncul sian aka yanak kota ipertikinon. Ahmad baini. Alana hatani na torasna dang haru ditangihon. Dibegiro alai dang haru ditangihon jala dang diulahon. Ido tahi akadamang dok dainang nau hea tak alami sendiri masa dewi. Juk dorohannya kana toras. Ala persuruan nai dang diulahon. Holat dibegi dang ditangihon jala dang dihalaputi na sinurini na torasna. Song-song ni makadamang dok dainang diturpukon. Ditonahon dona asa hatani debata totong taulahon. Unang gabi holan panangi-nangi. Unang holan mebigi alai dangolo mangulahos. Juk dorohani napasahaton hatai molo holan ditangihon manang holan dibigi alai dang diulahon. Kepatuhan kita mendengarkan perintah manang suruhan dumeganado molo taulahon. Disidu terida hauduhoni. Dang sai hola mandok olo alai dang diulahon. Damang dok dainang hurian itu hatta bodo rasuk-sukun masa tu hitang basa dang diulahon hatai.
Adong mara boiteida na berjulu dang dilehor rohana. So honda nakaning ay handphone na di pajama-jama. Dang pitor dilehor rohana. Tu suara ni atoras nai. Dang haru di halaputi. Ay handphone nai di pajama-jama. Tu sima lao rohana. Tu sinang pikiranna. Tu sido nang na tinuju ni rohana. Idu sipata mabain hitau pena olo dona horat tatangihon alai rohatta dang disi. Olo no guranga kita nungain butongan di hata alai di pangulah dang aro. Ala nyaha memang dang tusi rohatta. Dang taleo rohatta. Ngasai holan pagi giok ke pinggul. Batoi mak padok marisi. Ditangihon sian siparion kanan haruar sian kiri. Memulu sebing. Dan di halo mohon dewata nang soni pernguluat tak. Ikon fokus do hita. Tu dewata namangaleon hatanai. Jala ikon do ulah honoton. Ada fokus manang ikon tertaik do rohata di hatani Tuhan. Na kedua hon borum sehita lalap alani pangelai-lani hasianganon. Ay ngagumo gunungain manait tita. Nungagurang nungain akaragam ni cara metode manang aka panarik ni portibion. Gurang nama nungain on akadamang dok dainang menawarkan hidup bersenang-senang. Menawarkan hidup instan. Dohot akalana asing. Ujungna dangolo behita nungain menghuton hatan itu hatai. Toi mak humatot doon dapot. Humatot doon tebudayon dok lana asing. Ujungna gawe tertaik marohata tu akasi songoni. HP taingok ma mulo talir dorohata tu hasianganon bopena sidung ma nang aka pakrimuta. Sega ma nang hapor syauta. Ale mulo tatangihot do soara ni debata nasian benua gijangi. Anggoipe argama nang nguluta dohot partodiota. Namangihuk makadamang dainang diturpukon hirana di paturus dora taringo tujolma nama nangihon hatai tudus dei songon jolma namar sorminan na peida bohina di sorminani songon dia do natahe mulo peida bohina di sorminan akadamang do dainang adong do sorminan di jabut tabi. Adong do manang kaca cermin di jabut tabi. Mulpe masing-masing ukuran na anggo fungsina sarupa do. Mulupe di dia di piakon anggo fungsina sarupa do. Dia ma fungsina. Bodo memeriksa mamareso songo dia penampilatta. Manang ando hahurangatta manang ando pesipatu reon terlumubi madiak kaina te akan amar makeup mulu hurang do pena badak nai baik di pahapan manang mulu pahapal hu asa di petipis sadok iboto mah dinalaho patu reon manang mulu hurang yes dubohina ikon patureon nama musik asa tung yes. Jadi sorminan marguna doi laho paturehon manang memeriksa hita. Alaidang nagabi mian anggo hita dikacai manang cerminani. Holan memolus hita sian sorminani dang tading behi hita manang bohito disi. Sadok holan ahan nadarida di sorminani nama. Didokon aka peneliti ni nakadamang dok daina mulo jolma walu manang siahali
Saha tu 10 hali sadari markaca jolma. Alanyaha perlu jolma mangida songo dia dirina. Isaranungan kapasikola pe dina laborah ibana markaca. Dina lamula musi ibana olo tok markaca. Saya martepian markaca. Bahkan di dalam murung pira olo markaca deh. Meridipi olo markaca dolana asing. Ima ka penelitian na sida. Di patu padu ya kadang dainang bodo mangalian percaya diri mulu na masorminano. Alaidang na tu sinang berengota. Di kita tadi konsorminani. Adong do peta di sina mengani mamereng dang be. Jadi songoni do nang namanangi hon hatai. Mulu nang diulahon. Sarupa ma dohot kacai nak kaningan. Naso adong be manangahan di sini. Langsung sisi dang adong be mangida. Nungain hataon hatanya dia do ulahonot tatahe. Mulu sitarok nak kaning hatanya dia do na nang siulahonota. Neko siulahonota ima hatani debata. Iko takas do kadang do dainang hatani debata ima siulahonota. Nyan hatani jolma pe akaboda boy do ita ulahon ala makorhon tunading gado di hita. Alai mulu hatani debata ikon hanguluhonota ala mangaleon hanguluat do ibana. Jala rori saling liling na dona anggo hatani debata. Dang naramu bebe. Inama nama notong rori saling liling na. Jala hatani debata nunga sahat tu hita kadamang dok dainang. Marhite-hite bibel na sahat tu hita manang Alkitab pe sarupa do. Jala nunga eno nunga lebih sederhana jala simpel. Nabu tajaha hatani Tuhani. Marhite-hite media elektronik nunga nate. Bodo na marhite-hite handphone. Dot akalana asing. Unang gabi marisuang dang tajaha. Jala unang gabi marisuang dang taulahon hatani Tuhatai. Taulahoma akan naung tatangihon jala taulahoma akan naung tajaha siat bibeli. Namangihu akadamang dok dainang hatani de mata dang naholan natar suraton itikion. Aita dok do lau tu dia hamu lau manangihon hatani de mata. Ima jamita. Mululah hita marminggu tahapor syai do hatan de bata na tatangiho. Jadi akan ang pinasa ni parjamita. Tapat hatopuk mai hatan na usaha tu hita. Na tatangiho ni ikoma tauleho. Baharu hita manangihon hatan ni de bata. Songon na toras do yanakon mulu na toras pasahaton akapuda tu akka anakon na manang do hata. Totu ikon ukap do rohana ikut dilihat donang rohanang pikiranna dina lahu manangihon hatani Tuhani. Ita pihak kadang dok dainang mulu arong namar jamita di gereja manang jaka pertangyangan sadok talio ma rohata. Tauka ma nang rohata. Unang nungai non oldo pesipata akan namar jamiton akan namar minggu holan sai ma dibegi songoni. Tokinai manang dung 5 menit nunga gabe modohodok terpodom tang diingok bena sehari-hari saya jamitai. Bahkan saat tu nalau bapungu pilihan nama iba na gabe dungo ipenguse ala na digo dongan naro. Jadi mol na manangihon hatan debata teida ma. Unang gabe tabereng siado unang do situ do marjamita. Manang padita do tang nomor haku begi manang pada tahun anggon lomonor haku marangi honi ala keluargaku tahu ala taida ma iya na pinasaha ni parjamitai hata ni debata nekon tangi honota na perpudi makadamang dok dainang asa tung masa argasi tutu hata ni Tuhani nunga gawe daging yang go hatai ima Yesus Kristus naung saur rap lohotita di portibio nunga disiaho dirina lahu moko pita
arga situturo Yesus Kristus sumiaho dirina holan homo kopita. Tidak ma bohado na Yesus Kristus na ikon memang hangulu honotta asa mertua hita. Ai dangarong na saha tu amai anggo sumar hite-hite Yesus Kristus. Imahatan debata anak kaningan nagabe daging, nagabe sahur tu hita. Mertua dona jolma naung mangula hossa. Hite-hite naung tatangi hon hatan itu hani gabe marperbue mai. Ima nang di bagasan ngulu hapor syauta. Atong akadamang dok dainang di hita seluhukna. Targahuma nama nangion hatani debata na usaha tu hita ganup. Mergugu mahita dinalaho mangula hossa. Asa mertua ma nama nangihon hatani debata. Jala na upyosa, jala na mangulahonna di bagasan nguluna. Amin. Martangyak kita. Mauliate ma diasin roham ale Tuhan. Di pangarama Tuhan mu dihami. Pasu-pasu mahatami. Asa mergugu hami. Mangulah hossa dengan ngulunami. Marhite-hite anakmu Yesus Kristus. Tangi matang yang namion. Amin.